Den e siman aki nos kier haci un invitacion na henter comunidad pa nos uni den un causa, e causa di combati adiccion di droga na Aruba. Nos ta mira mas y mas mucha, hoben, adulto den e adiccion aki cu ta causa hopi sufrimento pa famianan. Abuso di droga ta un problema di henter nos sociedad y p'esey ta importante pa nos ta uni den e lucha aki pa combati e adiccion. Awe mi kier gradici tambe. Mi ke gradici FADA pa e trabou incansabel cu nan ta haci pa concientisacion di e problemanan di adiccion y pa yuda combati e problemanan aki tambe. Gobierno e siman aki nos ta uni nos mes na e lucha di FADA di concientisacion. Ban uni den concientisacion, ban uni den e compromiso pa bringa e problema grandi aki y ban uni den compasion cu nos mester tin pa tur esnan cu ta sufriendo den e circunstancianan aki. Pasobra ta hunto nos por crea un futuro mas briyante pa nos muchanan y nos hobennan liber di adiccion na Aruba.